Dipor kaham jo to nai tongnai takukei buksongno tini chini Durga Para o kaisa mondir o mondir 1860 খ্রিস্টাব্দ o mondir chengjakmani o mondir tini chora 163 বছর kesa mondir o mondiro tini chini ha bobagra bo kisa motei khulumnai aboni bagoi belai khaino khatung khaja khai chini Durga Para ni okras akras rai khonai jotono nasing laijak faidi jeng kisa o chini mondirir bahaike khlaijak kha bumtui khlai o jagao palilai tong aboni tui jeng thaisa thani kok sanai okai o Durga Para ni mondir bufuru bahaike bumti khai palilai tong abo kisa sanani bagoi ang koyo tini takuk